Þjást. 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 Vellinum. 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 Gameskip. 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 Meðvitað. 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 Máltíð. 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 Skáld. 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 Froskur. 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 Meiða. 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 Árangur. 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 Hrista. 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 Þjást. Þjást. Vellinum. Vellinum. Gameskip. Gameskip. Meðvitað. Meðvitað. Máltíð. Máltíð. Skáld. Skáld. Froskur. Froskur. Meiða. Meiða. Árangur. Árangur. Hrista. Hrista. Villa. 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 Fyndið. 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 Maur. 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 Heiðarleiki. Heiðarleiki. Heiðarleiki.
Heiðaleiki. Smetla. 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 Áfram. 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 Ríkisborgari. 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 Orka. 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 Heimsálfu. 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 Efst. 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 Villa. Villa. Fyndið. Fyndið. Maur. Maur. Heiðaleiki. Heiðaleiki. Smetla. Smetla. Áfram. Áfram. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Orka. Orka. Heimsálfu. Heimsálfu. Efst. Efst. Bjarga. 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 Vanrækslu. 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 Verkfræðingur. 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 Bilen. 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 Óþolin. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Benda á. Benda á. Benda á. Benda á. Safna saman. Safna saman.
Sapna saman. Sapna saman. Skór. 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 Fylgja. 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 Bjarga. Bjarga. Vanrækslu. Vanrækslu. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Bilen. Bilen. Óþolin. Óþolin. Aftur á bak. Aftur á bak. Benda á. Benda á. Sapna saman. Sapna saman. Skór. Skór. Fylgja. Fylgja. Sjómaður. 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 Hirðir. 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 Skína. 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 Stimpirl. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Ljón. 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 Kostningar. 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 Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Undrandi. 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 Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Sjómaður. Sjómaður. Hirðir. Hirðir. Skína.
Skína. Stimpirl. Stimpirl. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Ljón. Ljón. Kostningar. Kostningar. Í alvöru. Í alvöru. Undrandi. Undrandi. Ruggla saman. Ruggla saman. Hljóðnemi. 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 Og. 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 Upp. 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 Gestgjafi. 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 Erðafræðilega. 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 Skarpur. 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 Saltur. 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 Hætt. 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 Hár. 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 Borð. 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 Hljóðnemi. Hljóðnemi. Og. Og. Upp. Upp. Gestgjafi. Gestgjafi. Erðafræðilega. Erðafræðilega. Skarpur. Skarpur. Saltur. Saltur. Hætt. Hætt. Hár. Hár. Borð. Borð.
Hraður. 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 Stangir. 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 Prinskessa. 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 Gjöf. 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 Hátíð. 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 Þörf. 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 Alvöru. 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 Læsa. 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 Von. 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 Hraður. Hraður. Stangir. Stangir. Prinskessa. Prinskessa. Um. Gjöf. Gjöf. Hátíð. Hátíð. Þörf. Þörf. Alvöru. Alvöru. Læsa. Læsa. Von. Von. Lengur. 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 Hæpni. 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 Setja. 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 Kylfu. Kylfu. Kylfu.
Kylfu. Einkennandi. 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 Aðskilnaður. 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 Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Forvitin. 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 Eftirfylgni. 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 Vinnustofa. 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 Lengur. Lengur. Hæpni. Hæpni. Setja. Setja. Kylfu. Kylfu. Einkennandi. Einkennandi. Aðskilnaður. Aðskilnaður. Skipta um. Skipta um. Forvitin. Forvitin. Eftirfylgni. Eftirfylgni. Vinnustofa. Vinnustofa. Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Varið. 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 Til. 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 Sjá. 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 Leiðtogi. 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 Samstarfsaðili. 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 Dós. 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 Myrkur. Myrkur.
Myrkur. Myrkur. Hæll. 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 Félagsleg. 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 Einbeita sér. Einbeita sér. Varið. Varið. Til. Til. Sjá. Sjá. Leiðtogi. Leiðtogi. Samstarfsaðili. Samstarfsaðili. Dós. Dós. Myrkur. Myrkur. Hæll. Hæll. Félagsleg. Félagsleg. Viðskipti. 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 Kafli. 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 Skóla. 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 Þjórfé. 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 Rétt. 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 Bank. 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 Hlusta. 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 Tobak. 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 Kipper. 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 Hrísgrjón. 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 Viðskipti. Viðskipti. Kafli. Kafli. Skóla.
Skóla. Þjórfé. Þjórfé. Rétt. Rétt. Bank. Bank. Hlusta. Hlusta. Tóbak. Tóbak. Kipper. Kipper. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Prófessor. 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 Fangelsi. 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 Svara. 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 Vinna. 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 Skáp. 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 Einstakt. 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 Misnotkun. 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 Neikvætt. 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 Teikna. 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 Olusk. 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 Professor. Professor. Fangelsi. Fangelsi. Svara. Svara. Vinna. Vinna. Skáp. Skáp. Einstakt. Einstakt. Misnotkun. Misnotkun. Neikvætt. Neikvætt. Teikna. Teikna. Ólúsk. Ólúsk.
Skinsamlegt. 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 Vettvangur. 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 Dauða. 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 Deila. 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 Skava. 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 Takmörk. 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 Skjár. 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 Röð. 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 Vaskur. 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 Meðlimur. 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 Skinsamlegt. Skinsamlegt. Vettvangur. Vettvangur. Dauða. Dauða. Deila. Deila. Skafa. Skafa. Takmörk. Takmörk. Skjár. Skjár. Röð. Röð. Vaskur. Vaskur. Meðlimur. Meðlimur. Hvað. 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 Fjórðungur. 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 Sýnisort. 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 Læknir. Læknir. Læknir.
Læknir. Skoðun. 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 Það. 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 Bjóða. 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 Þróun. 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 Heilla. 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 Blása. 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 Hvað? Hvað? Fjórðungur. Fjórðungur. Sýnisorn. Sýnisorn. Læknir. Læknir. Skoðun. Skoðun. Það. Það. Bjóða. Bjóða. Þróun. Þróun. Heilla. Heilla. Blása. Blása. Hækka. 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 Glær. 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 Innbyggður. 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 Punt. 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 Frau. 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 Ímyndunarafl. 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 Neðanjörðarlest. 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 Vináttu. Vináttu.
Vinóttu. Vinóttu. Sprengja. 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 Erfiðleikar. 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 Hækka. Hækka. Gler. Gler. Innbyður. Innbyður. Punt. Punt. Frá. Frá. Ímyndunarafl. Ímyndunarafl. Neðanjörðarlest. Neðanjörðarlest. Vináttu. Vináttu. Sprengja. Sprengja. Erfiðleikar. Erfiðleikar. Líka. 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 Aðskilja. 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 Skipa. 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 Tá. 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 Vefja. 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 Þétt. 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 Gróft. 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 Náttúrulegt. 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 Sauðfé. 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 Passavandi. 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 Líka. Líka. Aðskilja. Aðskilja. Skipa.
Skipa. Tá. Tá. Vefja. Vefja. Þétt. Þétt. Gróft. Gróft. Náttúrulegt. Náttúrulegt. Sauðfé. Sauðfé. Passavandi. Passavandi. Blöðru. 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 Meðsli. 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 Alþingi. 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 Verkfræði. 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 Skartgripir. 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 Regla. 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 Verkefni. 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 Hjól. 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 Greiði. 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 Þú. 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 Blöðru. Blöðru. Meðsli. Meðsli. Alþingi. Alþingi. Verkfræði. Verkfræði. Skartgripir. Skartgripir. Regla. Regla. Verkefni. Verkefni. Hjól. Hjól. Greiði. Greiði. Þú. Þú.
Vittlaus. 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 Verja. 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 Blóð. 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 Nauðsynlegt. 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 Máttur. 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 Afrita. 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 Ástand. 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 Dúfu. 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 Herferð. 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 Ömurlegt. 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 Vittlaus. Vittlaus. Verja. Verja. Blóð. Blóð. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Máttur. Máttur. Afrita. Afrita. Ástand. Ástand. Dúfu. Dúfu. Herferð. Herferð. Ömurlegt. Ömurlegt. Hætta. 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 Bros. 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 Úlfur. Úlfur. Úlfur.
Úlfur. Jarða. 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 Miskilja. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Skáldsaga. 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 Kenna. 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 Fylla. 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 Hætta. Hætta. Bros. Bros. Úlfur. Úlfur. Jarða. Jarða. Miskilja. Miskilja. Við hliðin á. Við hliðin á. Skáldsaga. Skáldsaga. Kenna. Kenna. Fylla. Fylla. Byrðast. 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 Kröku. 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 Svar. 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 Af. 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 Tákna. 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 Sammála. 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 Ríða. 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 Skelfilegt. Skelfilegt.
Skelvilegt. Skelvilegt. Veitingastaður. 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 Heimurinn. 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 Virðast. Virðast. Kröku. Kröku. Svar. Svar. Af. Af. Tákna. Tákna. Sammála. Sammála. Ríða. Ríða. Skelfilegt. Skelfilegt. Veitingastaður. Veitingastaður. Heimurinn. Heimurinn. Hringja. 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 Gras. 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 Leikskóli. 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 Apa. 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 Upphrópunar. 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 Glampi. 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 Aðstoð. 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 Saga. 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 Hjónaband. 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 Könguló. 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 Hringja. Hringja. Gras. Gras. Leikskóli.
Leikskóli. Apa. Apa. Upphrópunar. Upphrópunar. Glampi. Glampi. Aðstoð. Aðstoð. Saga. Saga. Hjónaband. Hjónaband. Könguló. Könguló. Framtíð. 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 Kurteis. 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 Viðauka. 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 Öskra. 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 Klukka. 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 Vegfarandi. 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 Vilt. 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 Alvarlegt. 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 Hönnun. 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 Framtíð. Framtíð. Kurteis. Kurteis. Viðauka. Viðauka. Öskra. Öskra. Klukka. Klukka. Höll. Höll. Vegfarandi. Vegfarandi. Vilt. Vilt. Alvarlegt. Alvarlegt. Hönnun. Hönnun.
Neðst. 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 Breyting. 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 Pilla. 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 Varlega. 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 Dýragarðinum. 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 Fólk. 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 Lítið. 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 Umrita. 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 Reikistjarna. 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 Lykt. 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 Neðst. Neðst. Breyting. Breyting. Pilla. Pilla. Varlega. Varlega. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Fólk. Fólk. Lítið. Lítið. Umrita. Umrita. Reikistjarna. Reikistjarna. Lykt. Lykt. Mengun. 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 Súrefni. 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 Þumalfingur. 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 Neta. Neta. Neta.
Neta. Körfubolti. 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 Svo. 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 Ætla. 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 Hjálm. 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 Ljómandi. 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 Öðruvísi. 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 Mengun. Mengun. Súrefni. Súrefni. Þumalfingur. Þumalfingur. Neta. Neta. Körfubolti. Körfubolti. Svo. Svo. Ætla. Ætla. Hjálm. Hjálm. Ljómandi. Ljómandi. Öðruvísi. Öðruvísi. Myndavél. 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 Rólegur. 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 Aðlandi. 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 Verð. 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 Örugglega. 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 Viðskiptavinur. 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 Alþjóðlegt. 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 Tengingi. Tengingi.
Tengingi. Tengingi. Handrit. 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 Frammistaða. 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 Myndavél. Myndavél. Rólegur. Rólegur. Aðlandi. Aðlandi. Verð. Verð. Örugglega. Örugglega. Viðskiptavinur. Viðskiptavinur. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Tengingi. Tengingi. Handrit. Handrit. Frammistaða. Frammistaða. Andaðu. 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 Saman. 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 Húð. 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 Austur. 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 Skýjakljúfur. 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 Dögun. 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 Stofnunarinnar. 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 Tæki. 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 Skilurði. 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 Kynlíf. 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 Andaðu. Andaðu. Saman. Saman. Húð.
húð austur skýjakljúfur dögun stofnunarinnar tæki skilurði kynlíf djúft veikur uppáhalds eiturlyf stolt hvíl í friði samvinnu dýrmætur rúlla fæðing djúft veikur uppáhalds eiturlyf stolt hvíl í friði samvinnu dýrmætur rúlla fæðing
Ferðamaður. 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 Öldungur. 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 Gæði. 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 Snara. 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 Búnaður. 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 Skólastjóri. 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 Kallaður. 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 Ken. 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 Hellir. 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 Ferðamaður. Ferðamaður. Öldungur. Öldungur. Gæði. Gæði. Snara. Snara. Búnaður. Búnaður. Skólastjóri. Skólastjóri. Kallaður. Kallaður. Ken. Ken. Hellir. Hellir. Hlutverki. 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 Stökk. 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 Nema. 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 Nú. Nú. Nú.
Nú. Ósammála. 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 Sameina. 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 Sjávar. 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 Kveiti. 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 Dauður. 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 Sveifla. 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 Hlutverki. Hlutverki. Stökk. Stökk. Nema. Nema. Nú. Nú. Ósammála. Ósammála. Sameina. Sameina. Sjávar. Sjávar. Kveiti. Kveiti. Dauður. Dauður. Sveifla. Sveifla. Flag. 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 Gera. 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 Háskóli. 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 Skrýmsli. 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 Tilgangur. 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 Hljómtæki. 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 Þekki. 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 Lúa. Lúa.
Lúa. Lúa. Kvorki. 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 Guðrætni. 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 Flak. Flak. Gera. Gera. Háskóli. Háskóli. Skrýmsli. Skrýmsli. Tilgangur. Tilgangur. Hljómtæki. Hljómtæki. Þekki. Þekki. Lúa. Lúa. Kvorki. Kvorki. Guðrætni. Guðrætni. Naut. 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 Endurvinna. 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 Minna á. Minna á. Minna á. Minna á. Gelta. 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 Glaða. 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 Krakki. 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 Eiginmaður. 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 Vel. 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 Grím. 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 Málmur. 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 Naut. Naut. Endurvinna. Endurvinna. Minna á.
Minna á. Gelta. Gelta. Glaða. Glaða. Krakki. Krakki. Eiginmaður. Eiginmaður. Vel. Vel. Grím. Grím. Málmur. Málmur. Vísa til. Vísa til. Vísa til. Vísa til. Hált. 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 Framleiðandi. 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 Rusl. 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 Hanski. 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 Deyð. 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 Sönnun. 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 Engin. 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 Skilaboð. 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 Tegund. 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 Vísa til. Vísa til. Hált. Hált. Framleiðandi. Framleiðandi. Rusl. Rusl. Hanski. Hanski. Deyð. Deyð. Sönnun. Sönnun. Engin. Engin. Skilaboð. Skilaboð. Tegund. Tegund.
Ævintýri. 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 Standa. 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 Klón. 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 Trúverðug. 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 Skell. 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 Setning. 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 Keppninni. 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 Sitja. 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 Ár. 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 Álfur. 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 Ævintýri. Ævintýri. Standa. Standa. Klón. Klón. Trúverðug. Trúverðug. Skell. Skell. Setning. Setning. Keppninni. Keppninni. Sitja. Sitja. Ár. Ár. Álfur. Álfur. Járn. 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 Samþykkja. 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 Loka. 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 Kunn. Kunn. Kunn.
Kunn. Bók. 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 Ræða. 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 Áhugamál. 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 Kvarta. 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 Antvarpa. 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 Bundin. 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 Járn. Járn. Samþykkja. Samþykkja. Loka. Loka. Kunn. Kunn. Bók. Bók. Ræða. Ræða. Áhugamál. Áhugamál. Kvarta. Kvarta. Andvarpa. Andvarpa. Bundin. Bundin. Hugsa. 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 Sulta. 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 Umhverfi. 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 Arkitekt. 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 Hetja. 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 Mannfjöldi. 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 Vöxtur. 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 Kanna. Kanna.
Kanna. Kanna. Sturtu. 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 Blöytur. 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 Hugsa. Hugsa. Sulta. Sulta. Umhverfi. Umhverfi. Arkitekt. Arkitekt. Etja. Etja. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Vöxtur. Vöxtur. Kanna. Kanna. Sturtu. Sturtu. Blöytur. Blöytur. Sjúkdómar. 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 Þyrla. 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 Staða. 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 Nutta. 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 Dýr. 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 Minstur. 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 Ski. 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 Fallhlíf. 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 Líffæri. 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 Fótur. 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 Sjúkdómar. Sjúkdómar. Þyrla. Þyrla. Staða.
Staða. Nutta. Nutta. Dýr. Dýr. Minnstur. Minnstur. Ský. Ský. Fallhlíf. Fallhlíf. Líffæri. Líffæri. Fótur. Fótur. Láta. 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 Efni. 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 Útsending. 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 Menga. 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 Þjóta. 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 Sap. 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 Stuðningur. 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 Bifreið. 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 Sigla. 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 Íbúa. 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 Láta. Láta. Efni. Efni. Útsending. Útsending. Menga. Menga. Þjóta. Þjóta. Sap. Sap. Stuðningur. Stuðningur. Bifreið. Bifreið. Sigla. Sigla. Íbúa. Íbúa.
Útlínur. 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 Athygli. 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 Framkvæmdastjóri. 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 Lífið. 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 Útskrifast. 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 Tilraun. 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 Fyrirfram. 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 Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Veðurfar. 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 Baka. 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 Útlínur. Útlínur. Athygli. Athygli. Framkvæmdastjóri. Framkvæmdastjóri. Lífið. Lífið. Útskrifast. Útskrifast. Tilraun. Tilraun. Fyrirfram. Fyrirfram. Koma á fót. Koma á fót. Veðurfar. Veðurfar. Baka. Baka. Yfirborð. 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 Pakki. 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 Fluga. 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 Snúningur. Snúningur. Snúningur.
Snúningur. Undra. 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 Fyrirvara. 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 Sársauki. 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 Tíðni. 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 Vísindaleg. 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 Alveg. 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 Yfirborð. Yfirborð. Pakki. Pakki. Fluga. Fluga. Snúningur. Snúningur. Undra. Undra. Fyrirvara. Fyrirvara. Sársauki. Sársauki. Tíðni. Tíðni. Vísindaleg. Vísindaleg. Alveg. Alveg. Allt. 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 Leiðangur. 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 Opinber. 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 Klefi. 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 Snúa. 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 Fljóta. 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 Drög. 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 Ráðgáta. Ráðgáta.
Ráðgáta. Ráðgáta. Byssu. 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 Stormur. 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 Allt. Allt. Leiðangur. Leiðangur. Opinber. Opinber. Klefi. Klefi. Snúa. Snúa. Fljóta. Fljóta. Drög. Drög. Ráðgáta. Ráðgáta. Byssu. Byssu. Stormur. Stormur. Klukkustund. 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 Ól. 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 Passa. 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 Þorp. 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 Nákvæmlega. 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 Sendingu. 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 Syngja. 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 Heimsækja. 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 Hljóður. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Klukkustund. Klukkustund. Ól. Ól. Passa.
Passa. Þorp. Þorp. Nákvæmlega. Nákvæmlega. Sendingu. Sendingu. Syngja. Syngja. Heimsækja. Heimsækja. Hljóður. Hljóður. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Undirrita. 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 Kvittun. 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 Vop. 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 Sorp. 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 Krabbi. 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 Fyrirkomulag. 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 Viltur. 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 Við. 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 Samband. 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 Skifta. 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 Undirrita. Undirrita. Kvittun. Kvittun. Vopn. Vopn. Sorp. Sorp. Krabbi. Krabbi. Fyrirkomulag. Fyrirkomulag. Viltur. Viltur. Við. Við. Samband. Samband. Skifta. Skifta.
Hugmyndafræði. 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 Hvort. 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 Hefðbundin. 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 Á. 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 Gildi. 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 Temja. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Armur. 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 Hringur. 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 Emerald. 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 Hugmyndafræði. Hugmyndafræði. Hvort. Hvort. Hefðbundin. Hefðbundin. Á. Á. Gildi. Gildi. Temja. Temja. Annað hvort. Annað hvort. Armur. Armur. Hringur. Hringur. Emerald. Emerald.